Ay cheb forma te bin ut'il ka na'be sba Dios. Ma xju' te ants winik ya yal te ma sna'be sba Dios, porque te Diose ya yak' sba ta ilel ta cheb forma te Kajwaltike. Primero, ja' ta bin spasoj te Kajwaltike. Ta Salmos 19 te ya kiltik yo'tik a te sk'op Dios ta banti Salmo 19, porque ja' te agosto, mes de agosto, ja' mes de la Biblia. Chikan banti congregación ya spasik te mes de la Biblia, como te agosto, jich chajpal yu'un te Sociedad Bíblica de México o Sociedad Bíblica Mundial, te ja' agosto, ja' mes de la Biblia, te mes de agosto, ja' yu'un a ini, ya yich' tsobel ofrenda yu'un te ya yich' pasel xan fabricar te sk'op Dios, ya yich' pukel ta banti yantik xan mayuk k'oem sk'op Dios. Te sk'op Diose ay ta tseltal, ay ta tzotzil, ay ta ch'ol, ay ta tojolabal, ay ta español, ta inglés, ta francés, ta yantik xan k'opil. Ja' yu'un, hermanos y amigos, pero ma me xakuy yu'un ora nax jul te sk'op Dios, te Biblia ta banti ayotike. Por ejemplo, ta ja'bil ta 1495. Ay jun winik te ja' sbiil William Tyndale te winike. Te nameye ja' te sk'op Diose ja' stsakojik te católicoetike. Ja' mero la yu'uninik te sk'op Dios te católicoetike. Pero te sk'op Diose ja' nax ay ta latín. Ma xju' ta k'asesel ta yan k'op, ni ta inglés, ni ta francés, sino que únicamente ay ta latín te sk'op Diose. Ja' yu'un kawa'iyik teme ay k'oex ta banti jun misa yu'un te iglesia católica, te sacerdote ay veces ya to xk'opoj xan ta latín ta yora te tsobleje, ta yora te misa. Como ya skuyik te latín te ja' laj lengua, ja' k'op te mero sagrado o mero sacro o mero te talem ta stojol Dios te latín sbiile. Ja' yu'un teme ay mach'a sk'ases ta yan k'op te sk'op Diose, ja' sbiil herejía sbiil abi o skontrainej Dios, xchi sk'oblal. Pero te winik te William Tyndale sbiil, ta ja'bil 1536, la sk'ases ta inglés te sk'op Diose, como te William Tyndale te slumale ja' Inglaterra. La sk'ases, la sle te origen yu'un te hebreo, te griego, te arameo, te sk'op Diose, ja' yu'un la sk'ases ta inglés, ja' me primer traducción ta inglés k'ax te Bibliae, k'ax ta inglés, ja' la spas traducir te William Tyndale. Pero k'alal na'ot te la sk'ases ta inglés te William Tyndale, laj ta milel yu'un te jich la spase. La yich' chik'el ta k'ajk' ta si', la yich' tsobeyesel, jich laj ta chik'el te William Tyndale, ma ba laj sk'asesbel te sk'op Dios ta spajk'al. Patil ta inglés, k'ax ta yantik xan k'opetik, k'ax ta francés, k'ax ta italiano, k'ax ta español, y k'ax ta tseltal y ta yantik xan k'op. Ja' yu'un jich jul ta jtojoltik te sk'op Diose. Te namey jme' jtatik te abuelito tseltaletik, jul talel te misioneroetike, ma to k'axem ta tseltal a te sk'op Diose, sino que te misioneraetike la sk'asesik te pequeños versículos ta tseltal, y jich la ya'beik snop te primero jch'uunejeletik te tseltaletike. Te misioneroetik yu'un te tseltaletike ja' Mariana y Florencia, cheb ach'ixetik, te li' kuxinik ta banti Corralito, ta banti Yochib, ta banti bajtsibiltik, yan xan banti bejen te Mariana y Florencia, y jich jul talel te sk'op Dios ta jtojoltik te tseltalotike. Och sk'asesik te sk'op te Diose, ay jun maestro, profesor te ja' sbiil Manuel Cruz Aguilar. K'alal la ya'iy te sk'op Diose, la sch'uun te sk'op Diose, la yijkitay te ya'tel ta maestroile, och ta pastoril te pastor Manuel Cruz Aguilar, y jich ja' och ta traductor yu'un te sk'op Dios ta tseltal ta jk'optik te pastor Manuel Cruz Aguilar. Hasta la spas te jun vocabulario ta tseltal te ja'nix la spas editar te gobierno del estado de Chiapas. Y jich me jul te sk'op Dios ta banti jlumaltik tseltalotik, hermanos, amigos. Pero desde 1536, te William Tyndale la yich' chik'el yu'un te la sk'ases te sk'op Dios ta latín, la sk'ases ta inglés. Jich jajch talel te primera traducción, hermanos, amigos. Ja' yu'un teme ay jun Biblia ta ak'ab, jalbeya wokol yal Dios yu'un, porque teme te k'ot ta ak'ab te sk'op Diose, ma me fáciluk jul ta banti ak'ab, bayel mach'a k'ax swokol a ta sk'asesel te sk'op Dios para que xjul ta banti ayat. Te William Tyndale la yich' chik'el, ja' yu'un la k'alal ta yak ta chik'el a, ya tsunbey sk'ajk'al, la sk'opon Dios te William Tyndale, la yalbe: Dios, jambeya sit te ajwalile. Ayuk bit'il ya yak' permiso te ya yich' pukel te sk'op Dios ta banti Inglaterra. Ja' yu'un ta patil bael te ajwalil Enrique octavo la yak' permiso, jich jajch ta pukel te sk'op Dios ta spisil Inglaterra. Ja' yu'un te Reforma Protestante jajch talel ta banti Inglaterra, ta Suecia, ta banti Suiza, ta banti Alemania, yantik xan lugar banti jajch talel te sk'op Diose. Pero te hermanos, ja' kil te Salmo 19. Ta banti Salmo 19:7 ya yal: La ley de Jehová es perfecta, que convierte el alma, el testimonio de Jehová es fiel, que hace sabio al sencillo. La verdad, hermanos, te jayeb yakex ta ya'iyel te transmisión ini, te yakex ta ya'iyel ta banti anaik, ta banti radio. Bin ka awut ka jelbey yo'tan te jun ants winike, ma xju' ku'untik, hermanos y amigos. K'alal ma jch'uunej Dios te jo'one, bayel mach'a ka yalbon sk'op Dios. Teme sk'op nax ya yalbone, ma xk'ot ta ko'tan. Pero te k'alal ka awil te sk'op Diose, ya sjambat asit, ya xk'ot ta awo'tan, ma xkil teme ay k'oem ta awo'tan o ay spasojbat jich te k'alal ka awa'iy te sk'op Diose, sts'ujet ya xk'ot ta awo'tan te sk'op Diose, ya xk'ot ta apensar, ya xkoj bael ta awo'tan, hasta ya x-ok'at yu'un te sk'op Diose. Ay ba jich apasoj, hermanos? Ay ba jich apasojik? O ay ba jich staojex te ya xk'ot ta awo'tan ta lek te sk'op Diose, mero sts'ujet ya xk'ot ta awo'tan y ya x-ok'at yu'un te sk'op Diose? Ay ba jich apasoj? O mayuk jich k'oem ta awo'tan? O mayuk jich ataoj? Ay bayel kiloj ka'yoj libro yu'un filosofíaetik. Bayel kiloj libroetik yu'un novelas, ma ay libro de novelas, literatura. Pero ma x-ok'at yu'un stukel. Ay kiloj libro yu'un psicología, yu'un antropología, yu'un sociología, kiloj libro yu'un historia, yu'un geografía, yantik xan libroetik yu'un te snopojibal yu'un te ants winiketike. Pero mayuk bin ora x-ok'at yu'un stukel te filosofíae. Pero k'alal ka awa'iy te sk'op Diose, mero ya xk'ot ta awo'tan, y sts'ujet ya xk'ot ta awo'tan, hasta ya x-ok'at yu'un stukel te sk'op Diose. Ja' yu'un te ta banti Salmos 19:10 ya yal: Deseables son más que el oro, y más que mucho oro afinado, dulce más que miel y la que destila del panal. Te sk'op Diose k'ax bayel xan yutsilal, ma spajbey yutsilal te oroe. Ni spajbey yutsilal te oro te wen chajbanbilixe, te xlipet st'ujbil te oroe, ma spajbey te sk'op te Kajwaltike. Ay jun libro te la ts'ibayel te ja' sbiil Osaron ser diferentes. Ya xju' kawil ta internet, ma xkil teme ay ta libro internet te Osaron ser diferentes. Ja' ta skuenta te historia yu'un te chamulaetike. Te bin ut'il k'ot sk'op Dios ta banti chamula. Ay jun relato tey a, o ay jun ts'ibabil tey a, te chamulaetike tsakotik wan más de 100 ta tul te antsetik, te alaletik, te winiketike. Entonces yich'ik chukel ta banti jun losana, och ta tene ochel tey a, stenbil ochel te winiketike. Te jun cuarto nax och 100 ta tul, pero tenbilik ochel. La yal te mach'a ts'ibaye, hasta ma xju' te ya syuk' sbaike, como tenbilik, stenoj sbaik. Entonces jajch te sk'uxul k'ajk'al tey a, como nojel te na te mach'a tenoj te ochele. Y jajch ta ok'el te alaletike, te antsetike, ma xju', k'an xbajt ta baño, ma xju'. Entonces ay jun winik yich'oj bael te sk'op Diose. Och spas lectura tey a ta banti yutil te chukojibale. K'iy ya yal te relato o te ts'ibabil te a te libro te Osaron ser diferentes te xie. Och laj ta sikil k'inal ta banti yutil te cuartoe. Sikiket laj bael te cuartoe y te ants winiketike ch'ay laj bael te takinti'il ta yeike. Te alaletike wayik laj te alaletike. Te antsetike la slaman sbaik. Porque la palabra de Dios es viva y es eficaz. Kuxul me te sk'op te Diose, hermanos y amigos. Mayuk bin spaj stukel te sk'op te Kajwaltike. Ma spaj biluk libroil, ma spaj yantik libroil te sk'op Diose, ja' mero tulan sk'oblal, ja' libro número 1 ta spisil ta spajmal balumilal, hermanos y amigos. Porque sk'op Dios. Teme ka ch'uun te sk'op Diose, ja' yu'un yal i: La ley de Jehová es perfecta, que convierte el alma. El testimonio de Jehová es fiel, que hace sabio al sencillo. Te mach'a mayuk sp'ijil sk'oblale, ya xk'atat ta p'ijil gente. Hermanos y amigos, te jayeb ayex ta ya'iyel te transmisión ini. Te j-abuelito te Tomás, te jmamuch ja' te, o te jmam ja' sbiil Tomás. La sch'uun Dios ta yorail k'alal jul sk'op Dios ta banti jlumaltik te tseltaletik. Entonces te abuelito ya xmoj ta avioneta ta banti Corralito, ya xmoj ta avioneta. Ya xbajt ta ch'ojel jilel ta banti, ta ak'el jilel ta banti Santo Domingo. Avioneta xbajt. Y patil ya xtal ta yakan o ta yok ya xtal. Ta spukel talel te sk'op Dios desde Santo Domingo, ya xbeen talel. K'ax ta Sibal, ta Liquiwitz, xk'ax li' ta banti Ocosingo ini, ya xk'ot ta banti Corralito. Jun u ya xbeen ta yakan te abuelitoe. Ja' nax skuchoj ta xchojak' te vitrola. Te ya stuun te disco, ya ya'be scuerda, pero grabado ay te sk'op Diose. Jich la sch'uun Dios te ants winiketike. Pero bayel banti makot ta be, sk'oblal yich' milel ta be te abuelitoe. Ja' yu'un antes que xbajt ta banti ta ya'lel sk'op Dios, ya syom te sfamiliae, te yiname, te snich'nabe ya spet. Ya yalbe: Nich'anab, ma jna' teme ya sujton talele. Repente ma sujtonix talel, como bayel mach'a sk'an smilon, xchi te abuelitoe. Ya xbajt. Ja' to jun u ya sujt talel teme tale. Pero bi yu'un te jich mero och spase. Bi yu'un te ay ants winiketik te ya yak' skuxlejalik yu'un te sk'op Diose. Como te Diose teme och ta awo'tan te Kajwaltike, teme och ta apensar te Kajwaltike, ya syuk'bat spisil te awo'tane, ya syuk'bat spisil te apensare, ya sjelbat spisil te awo'tane, ya sjelbat atalel, ya sjelbat hasta te bit'il atesajol, ya sjelbat spisil ak'u', spisil ya sjelbat te Kajwaltike. Buen k'ajk'al ants, ahora sí mansoix. Buen k'ajk'al winik, yakubel winik, ahora sí ma ba k'ajk'ix, lekix yo'tan, ma xyakubix. Te namey mayuk respeto awu'un, pero la ach'uun Kajwaltik, ahora sí ay sk'uxul awo'tan, la sjelbatix sk'uxul awo'tan te Kajwaltike. Ja' yu'un yal te sk'op Diose: Los mandamientos de Jehová son rectos, que alegran el corazón. El temor de Jehová es limpio, que permanece para siempre. El precepto de Jehová es puro, que alumbra los ojos. Ya sjambat asit. Ay, ch'ayemon mati. Ch'ayemon kati, ch'ayemon kati, ma kati lek bi ya sk'an spasel. Y ya xjam asit. Pero ja' ya sjambat asit te sk'op te Kajwaltike. Ja' yu'un ja' u yu'un te mes de agosto. Pásame acción de gracias yu'un te bit'il jul talel te sk'op Dios ta banti jlumaltik, te ay ta español y te ay ta tseltal te sk'op te Kajwaltike, para que ma me xawal, es que ma la ka'iybat ak'op Kajwal, ma me xchiukat, como la me awa'iy te sk'op te Kajwaltike, la awa'iy ta radio, la awil ta banti ana, como buch'ojbe te sk'op Diose. Mayukix banti yak awak' aba. Ma kawal que ma la ka'iy stojol, si la awa'iy stojol te sk'op Diose, la awil te sk'op Diose, ja' yu'un. Pero hay veces ya jmel ko'tan, hermanos y amigos. Ya jmel ko'tan porque ay veces te ants winiketike ya xwayik k'alal ay predicación. Ojalá que ma wayemex orita. Ay boon ta jun templo te mamel li'uki. Ta yan balumilal k'oon ta banti Marte. K'oon ta yilel marcianoetik. Ta banti Marte, yan planeta. K'alal och spas predicar te pastore, pisil way te antsetike, te winiketike. Wayik. Ojalá que mayuk jich awiloj te ja'ate, porque mayuk li' ta balumilale te yan planeta ay kiloj. Way te ants winiketike. K'alal la ix yo'tan te pastore, wijk'ij sit yan vuelta. Ay yan ta domingo xbajt ta a'tel, ma smulan ya'iyel te sk'op Diose. Ay jun problema, hermanos y amigos. Yu'un ma xamulanbe te sk'op te Kajwaltike. Yu'un ba ma'uk awil te Kajwaltik te ay ta templo te Kajwaltike, yak ta alel te sk'ope y ja'at wayalat. K'exlaltik aba. Ta banti Salmos 19:10. Deseables son más que el oro y más que mucho oro afinado, y dulce más que miel y que destila del panal. Te sk'op Diose k'ax nax jich sbujts' a te bit'il chab, te chabe mero ja' te we'elil te ma xk'a' stukel te chabe, ya ana'oj bal. Te chabe ma xk'a', ya xju' ak'ej 100 años te chabe y ma xbolob te chabe, ma xjin, ma xk'a' stukel te chabe. Teme ay ta bote awu'un te chabe, wen lek to patil ya xk'ax ba jun che'u, ya xk'ataj te azúcar te chabe, pero te aya ma ba ya xbolob, ya xju' alajin. Jich laj te sk'op Diose, te sk'op Diose ya k'alal alajin mero bujts'an te sk'op te Diose. Teme ka mulan te sk'op Diose, k'alal ay predicación, tsaka me asilla, tsaka me a te aBiblia, aya me awa'iy sk'op Dios, k'alal xbajat ta ya'iy templo, jama me achikin, ila me awil te bit'il ay ta k'alal sk'op Dios, aya como t'ujbil mero lek te sk'op Diose. Te William Tyndale, la yich' milel yu'un, la sk'ases ta inglés te sk'op Diose, la yich' milel te William Tyndale. Bi yu'un te la yak' entregar skuxlejal te William Tyndale. Yu'un yo'tan yu'un te ya xk'ot ta awo'tan te sk'op Diose. Yakuk ana'be sba Cristo ta skuenta te bit'il jul talel sk'op Dios ta banti jlumaltik Tzeltal. Agosto, ja' mes de la Biblia. Ja' yu'un hermanos, amigos, ta banti ayex, ta banti xk'opox ta Tzeltal, ayuk me sbuts' awo'tanik ta spasel te sk'in te día de la Biblia o mes de la Biblia. Ja' me ta mes de agosto te mes yu'un te celebración yu'un te sk'op Diose. Ila me awil te sk'op Dios, aya me awa'iy, sok mulana me te sk'op Diose. Ta banti k'alal ma ta ch'uunel Kajwaltik te jo'one, la jkil ta San Mateo 6:6. Ta San Mateo 6:6 ya yal te San Mateo 6:6. Te ja'ate k'alal k'opon Dios ochan ta banti acuarto y maka te ti'nele, xchi te sk'op, ti'naile, xchi te sk'op Diose. Maka. K'alal maka te ti'naile, ochan ta banti acuarto o ta banti ma mach'a yilat. Y k'opona te Diose, xchi. Y te jo'one la jpas. Teme mayuk apasoj te ja'ate, por favor, pásame. De repente ochan bael ta acuarto, maka te ti'naile, ochan ta acuarto y kejan aba. Y k'alal la jkejan aba ta stojol te Diose, ay bin k'ot ta pasel tey a. Como k'alal makal te ti'naile, ja' nax tey ayat a sok te Diose. Jich bit'il te jun tatil, teme ay bin amen ya spas, ay bin chopol ya spas te snich'ane, te tut kereme, ma ba ya smaj ta público, ma ba ya yut ta público, sino que, a ver, hijito, vamos al cuarto, yik' bal ta scuarto. Y ya smak te cuartoe y te tatile tey ya ya'be snop a te snich'an, te skerem, te bin ma lek la spase. Jich ka ti te Diose, jich ma ti te Diose, hermanos. K'alal ochon ta banti cuarto, la jmak te ti'naile. Ay bin k'ot ta pasel tey a. Pero ma ba ya kalbeyex bin k'ot ta pasel. Ma ba ya kalbeyex ni ta radio ni lek to, ni ya kalbeyex ta personal, jo'on secreto ku'un jo'on. Entre Dios y yo hay un secreto. Ma ba ya kal ta público. Te sk'op Diose verdaderamente kuxul te sk'op Diose. Teme ya apas practicar te sk'op Diose, yantik a te bin ya xk'ot ta akuxlejale. Te bin k'ot ta pasel a mine, te bin k'ot ta pasel ta jtojol a te k'alal ochon ta banti cuarto, la jmakbat ta cuarto y la jk'opon te Diose. Ma ba ya kalbeyex. Teme ya ak'anikuke, xu' ya apasik euk te ja'exe. Puedes seguir escuchando más reflexiones en Facebook, Sami Chikoj, en YouTube, Sami Chikoj Oficial, y en Instagram. Hasta la próxima. Dios les bendiga.